Bruno Kikanshemeza ori rdc wa Rukungiri okurabura abantu okukwata gye puroguraamu za gavumenti ni bwanyima y'okutunga amaziina g'abantu ag'ebicupuri ababaire nibaza kutunga sente ezi. Kwonka tinkuza kwikiriza puroguraamu ya gavumenti nk'engabwa ya Purezidenti. I'm the chief monitor of all government programs within this district reero ngu muze kugizaaniramu nk'oku mwine muragizaaniramu. I can't. Naarabura abakozi ba gavumenti kukora emirimo yaabo bakashomesa abantu ebikwatiraine na puroguraamu egi bakarekyera aho kuguma omu ma ofiisi bashutami. Oinemu part ei oshemereire kurazaana naiwe toine mugasho because ebikuziringana kwenuuka obu ntwire aha okaabaire waakozire ebintu ebi you ntakagiire mu bandi you technical how have you helped these people? Muri aho kwonka barakora ebi barenda ahabw'okuba byona nibinkwatiire ki niryafa ndimu. This is a government project. Sente ngu oze mu enterprise ninga ngu oze mu sacco kutunga sente. Iwe wazimuhereza ebyo nebyawe. Tikikirizibwe. Town agent please iwe ningyenda naiwe. Bakuhaho report tukatunga evidence nokukoma. Bamwe omu batuura b'ekyanga eki baine ebi bagambire aha puroguraamu egi eya PDM. Rdc ogu owarugireho ogu arikuza kwija bakagira ngu tuhindure akakiiko, tuhindure akakiiko aka aka TDM aka aka akashutamiire ako karimu kahukuumi, tubanze twihemu kahukuumi ezo. Nkaheereza akacupa esente zangye emitwaro ikumi yagiiha aha simu arikuza kunteeka omu nanka n'omu sente za PDM. Hati esente ezo nagaruka naheereza Gude arikuza kunteeka aha endi omutwaro. Esente ezo tinkazireebaga. Omuganda okukora gye kw'amashomero ga boona bashoma aha rurengo rwa siniya omu disiturikiti eya Sheema abaayo basiimire Purezidenti Museveni Owaatandikire enkora egi ahabw'okuhwera abaana abatarikwebaasa. Nsiima Purezidenti Museveni ahabw'okutandika UAPE 97 bwanyima akaija akatandika na n'okushoma okw'abandi okwa busha ei turikweta Universal Education eyagiire omu secondary n'omu higher. Amashomero maingi bwanyima y'okutandika UPE gakatunga abeegi aba secondary kandi secondary schools ku batairemu competent based curriculum Egi karicuramu ey'okugira ngu omuntu agire eki yaayega omu mutwe kandi agire eki yaakora. Abeegi baingi baaganyirwamu. Nambwenu n'omu National Assessment abeegi bakozire gye. Kibingo Girls Secondary School eririkushangwa omu disiturikiti ya Sheema ni rimwe omu mashomero ago beitu batugambiire bumwe aha bukoryo obu barikukoresa kukora gye. Noomanya ngu emicwe n'okushoma nibigyenda hamwe. Omwana yaaba aine emicwe mirungi tihaine ekirikubaasa kumurema ahabw'okuba naija kuba ari munywani w'omushomesa, naija kuba atakwetiina, naija kuba naahika buri hamwe kandi n'omushomesa naiwe tokaabura kumuyamba omwana yaakuhikiirira waaba noomanya ngu n'omwana orikwesindika. Twine policies nungi aha candidates. Eyokubanza twine team teaching. Abaana ku okuhika omu second term tubiiha omu stream zoona zaabo hati tutandika kubashomesa nka group. Oshanga ngu harimu abashomesa nka mukaaga omu class omurundi gumwe, oriya nayambaho, oriya nawe nayambaho finally abeegi bakora kurungi munonga. Aba batworekire ngu n'obu riri eishomero rya boona bashome, bo bakataho omutindo gw'okushomesa gye abaana bakahika bakasinga n'agandi amashomero. Reero itwe nk'abashomesa kilaasi titukugirekyera muntu omwe, buri omwe naazamu agira eki yaayamba aha mwegi. Buri omwe abaasa kukwata reero aha muheru gwa byona mureeba twine results ziboniire ziti. Gashakwa Dan Basibye na Sheikh Abdulatif.